Narimat Yaglawlaw. Mensahe ng danon kada kayo ni Kisha Prime Sand and Travel Aggregates Incorporated, your partner in building the future. Wow! Nagpintas data uniform mo, partner. Pinaramit ko dito school uniform ko partner iti Mr. Positive Printing Services saan laday ta partner isuda pa iti ng print kada iti napintas a corporate uniform damanang ko kentay organizational shirts damamang ko agdait na pay partner ti sports uniform ti anyaman na disenyo karaman face mask ken nalaklaka nga uso sa ren dagiti tricycle drivers. Wow! Kompleto gayang, partner. When partner ken nalalain dagiti para dait ken para print da. Pakasarakan ti Mr. Positive Printing Services, partner. Masarakan iti Nalupta Building, Barangay 7, Kaunayan City of Batac, Ilocos Norte sa Pulen Laing ni Mr. Mark Cesar Torres when tumawag iti 0935-727-7623 ken 0920-278-0576. Think Positive, agturungan iti Mr. Positive Printing Services. Tinatawagan ang mga COVID-19 survivors. Kung ikaw ay gumaling mula sa COVID-19 at may edad na 18 hanggang 65 years old, may timbang na hindi bababa sa 50 kilos, maaari kang makapagligtas ng buhay sa pamamagitan ng pagdodonate ng inyong dugo. Para sa mga katanungan, tumawag lamang sa 0998-582-1944 o sa 0998-582-1377. Donate na at magligtas ng buhay ng kapwa Pilipino. Isang mensahe mula sa KBP, Kaya Natin Movement for Good Governance and Ethical Leadership, St. Luke's Medical Center at nang himpi lang ito. Blended learning is a way of teaching that combines. Sa ilalim ng New Normal, naglatag ang Department of Education ng mga paraan para may pagpatuloy pa rin ng kabataan ang kanilang pag-aaral kahit nasa loob ng tahanan. We now call it blended learning. One, there will be printed material. And the second approach, online learning platform. Those homes which do not necessarily have connectivity may have television and radio-based instruction. Dahil kaligtasan at kalusugan pa rin ang una. With blended learning, There will be no face-to-face classes and sessions until we are assured of the safety of our children and our teachers. Edukasyon ay hindi pababayaan habang COVID-19 ay patuloy na nilalabanan. with blended learning, We are offering opportunities for children to continue their studies and their learning. A message from PCOO, KBP, and this station. Tikal man, ket nagbali na paset ti agdama. Naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitanemen na kalman. Babaen ti programa. Taljap, iti napalabas sa kalman. Pakaistoryan tinapalabas iti tunggal maysa. Amabalin na pakaadawan iti naibalitukan nga adal ti biag. Awisan da kay nga ruda makipaset iti programa. Babaen tin kay panibingay tinagrupsa na kalman. Ken pakasalitaan yu iti biag. Dito'y laing programa. Taljap. Iti napalabas sa kalman. Dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, 639 kHz. Mangegan oras de las 2 hingga de las 3 ti malem. Intunggal Sabado. Taljap, iti napalabas a kalman.
Hello again mga karonda na yung bagong oras sa yamin at sangapada. Welcome back to our show. Taljap iti na palabas akalman. Medyo naunde basit nga santay nga nagkakadwa gapot nag-off the air tayo ti sumagmamano ngal daw gapot ti pan nakakimat na transmitter site tayo gagayem ken kakabsat. Ken kasamaten ti kinado dagiti nas asikaso tayo para iti programa tayo ken estasyon tayo nga RPN DCRL Radyo Ronda Batak. At tuy kami nga may sumangbay kadagiti na tayo pagtengan nyo ti programa tayo Taljap iti napalaba sa kalman. Dito RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Iti technical side kadwa tayo ni Mark Tuliao kasamaten. Tuy na mo pagayam nyo timon dati programa Rodrigo Rod Sadjan. Ito no mabinsan nga Sabado in kay tumeten manggegan ti panagsubli ti Education 101 mabayen iti timon ni Apo Principala Eileen Rambaod ti principal ti Badjo Elementary School. Very timely dagitoy programa tayo tatapo ta dagitoy ket may cater na dagiti pagkasapulan ken rumbeng nga mamuan nga impormasyon dagiti naganak ken dagiti bubing nga gadadal and even teachers. So padanan nyo di panagsublimet ti Education 101 babayan ken ni Miss Eileen Rambaod. Iti datoy nga aldaw awisan da kay manen tintay pa nakita ko nainay kasamet ten gagayem ken nga kabsat panangawis mi kada kayo nga panangiburay yumet kadagiti pakasaritan nyo iti biyag. Dagiti din to plus malipatan nga pakasaritan iti biyag. Nga mabalin nga pag pakaadalan ken pagulidanan iti agdama. Ti programa tayo Taljap iti napalabas sa kalman ket silulukat nga mangibasa ken mangurnos kadagiti sursurat yo. Ento no madamdama gagayem ken kabsat enteto ibasa ti maysa pakasaritan impatulod manen kada tayo ti agnagan iti Freddy. Pakasaritan ti Familiana. Ngem kasangwanan na nga intay rugi nga ibasa ti surat ni Freddy. Sagutan kay man ti mesa nga ayog sunata nang nangruna kadagitay madaman ti pabuyan na iti Facebook Live tayo ni Sir Ricardo Rabago kasameten kadagitay viewers tayo sa Jai, Hawaii ni kumpadre Esmenio Taroma Alegado. At yung arod ti sonata isagot ko kadakayamin as sangapada. Sa balinsa dati patpatukarim si ka Mark. Laurea na nga Ilocanon. Basta basta Ilocano latan.
May nasa ngem daytoy tirumbeng amok adakes inta aramiden jak may turet pay nga indang kuyaen panagwana kapukan yak laen jak maipton no sa tilang amekto kapulaken ayat binulod ko aklune nagbalinang anaruko nagpaatipet san ko abukbukod jak maipton no sa tilang amekto kapulaken ayat binulod Bueno, mapagayam, iti dato gundawan tayong rudan rugyan nga ibasa, ti pakasaritan, ni patulod kada tayo, ni pagayam tayo a Freddy, manipuri ti probinsya, ti Ilocosur. Kastiman, ti linaon, ti surat ni Freddy. Dear Kuya Rod, naimbag nga malemyo amin dita estasyon RPN DCRL Radyo Randa Batak. Awagan naklatan iti Freddy Kuya Rod. Manipod iti probinsya ti Ilocosur. Nasawaan ken may sa government employee. Nawis mo teriknak nga mangiburay ti napnuan maris nga pakasarita kiti bihag. Ken kasameten ti sibubukel a familiak. Ngem kasangwanan na nga warwaren ta sapay kumata agserbimet detoy nga pagulidanan iti bihag ti maysa ken maysa. Tano da duma Kuya Rod ket madimet gayam ti sobrat gaget na. Ken sobra ti kinaambisyoso na. Nang nangruna no mabaybayam ti familyam. Nang nangruna ken ni asawam. Kumusta ikmampay dagiti ka probinsya kiti Ilocosur aganan nad kayo kakailian tati COVID-19 ket talaga nga kumarkaron ket damag ko Kuya Rod pati dita norte ket umad-adumeten ti kasyo iti COVID-19. Kasuman nga rugik ti pakasalita kiti bihag. Idi tawen 1995 kabsat ko arod nga nagasawa ak. May sakidi agagangay nga empleyado ti gobyerno. Nuar arigem ket kababaan a posisyon iti mesa nga sangay ti national government nga pagpapayak. Samet nga panagpangas ngem adda anak met iti sirib
Tay degbasbasak pa ket kanayon nga with honors. Dagtor pusak ti kolehiyo ala ket adamet naragpat ko hagungguna. Isumet ti nakakayawak tirik na ti asawak ti kinasirib ko. Dati asawak kabsat ko arod ket maysa nga maibilang a buena familia iti ilida. Adanda iti negosyo, negosyante ni papangna, tumultulong met ni mamangna. So mabainak pa din yung nakagpasyar. Ta uray la ko man motorsiklo ngay parking ko ti sangwanan ti balayda ket awampay. Dinto ngay suda ket nakatadot luglugan da. Ngem saan nga deta tinagbalin nga tubeng tapno iti kasta ket magunod ko ti ayat ti asawak ani Marisa. Ni Marisa ket mestesahin napintas ken napudaw. Kasti ko na kabsat ko arod saan nga nagbalin nga tubeng ti kinakurapay ko ken kinabaknang da. Tapnoy di kasta ket agbalin kami nga agasawa ken nagpimpin natin. Awan met nga tat sa pulenda kaniyak, ta sanak met nga managbaybay ta adamet ti pagsapulakon, idi ta ikasar ko ni Marisa. Ngem nga ket isu datay kababaan pa lang nga posisyon iti gobyerno. No daduma ket guti-gutin nakpeket din ni Marisa nga agsarday nga kon ngagtrabaho. Kabsat ko arod. Tamang patakder kami kanulangin iti branch dato'y negosyo da nga construction supply. Iti met bukod ko nga ili. Tadakdakkel kano tikitaem iti negosyo. Kaysa maminulan ka ng agsweldo ti kinsenas katupusan kas empleyado ti gobyerno. Dagita nga sing-singasing kanihak ni Marisa kabsat ko arod ket saan ko pulos ngeng konsiderar. Takas maysa nga career service oriented person. Ket adda ti kayat ko a career nga suruten. Binalbaliwak ti nagbasa, nagmasteralak, tapno laeng gumatumet ti posisyon ko. Ta iti gobyerno alam mo temet nga kwalifikasyon ti maysa kadagiti kang runaan nga mangitaloken ka ti posisyon. Alam malaksiden datay whom you know nga kunada kabsat ko arod. Nangrugi kadeta saan kami nga kinawatan iti asawak ta ipilpilit na nga agnegosyo kami kanumet, total awan met ti problema ti pagpunan. Ta mabalinda kami nga pabuludan dagiti naganak ken kuana ti pangrugyan. Ngem jakam mo kabsat ko arod, ta saan ko nga linya ti negosyo, saan ko nga rapaapen ti makaigem iti ado apirak, ngem ket diter arapaapek ket tay agbalin nga nangato ti posisyon na
iti gobyerno pagpapayag. Kasta nga kasta ti mapaspasama kabsat ko arod ket pagsayatan na dinalpaskon ti masteral ko. Insigidang inaplayak tinangat nga nga posisyon ngem tegdama nga posisyon ko. Ngem daksanggasat ta ti posisyon nga naited kaniya ket sanen nga iti kabukbuhudak a probinsya. Ngem ket di iti sabali a probinsya. Tay sumet kayan ti bakante a posisyon. Ala dispensarim kabsat ko arod ngem san kulatan nga dakdakamaten no na dagito nga probinsya nga nakaipalpal na dawak. Tagagangay nga ti regional office ti mangipaladaw met ken ka no sa dinno ti papanam. Ken no aniya nga lugar ti addaan iti bakante. At damit pagsayatan na kabsat kong arod, iti pa nakaipaladaw ko iti sa bali a lugar. Tamom no apay. San kon nga mangmangyagan tikang kanayon, nga panangkulkulit kaniyak ni Marisa, tap ni digastaket agsarday nga kon ngagtrabaho. Ket ton uyak lang inen ti familyada ngagnegosyo. Nang nangruna, ti kabukbudan mimetten nga negosyo. Deta tinaited na kaniyak nga pagsayatan ta idikwa ket innaldaw nga kulkuliten nak ti asawak. Ngamita ket linawas lang inen tentong galagawid ak iti weekend. When kabsat ko arod, nagtultuloy ti panakaitalok, kadagiti ar-arapaapek a posisyon. Gapu pelayng iti panagagaget ko ken kasameten, panagtultuloy ko ngagsaksakdo iti adal, nga kasapulan dagiti posisyon nga aplayak iti trabaho. Idinto nga ti asawa ket nagtultuloy met nga nagpabaknang. Ta isu nalatan ti nagsolo nga nagnegosyo. Si Mina kadagiti naganak ken kuana ket nangipatakdermet iti kabukbukodan ng negosyo. Nga pakaragsak met ta nagtultuloy met tinapintas nga gasat na iti beneg ti negosyo. Awan sa pulay mon, kabsat ko arod. Ta napintas ti karir ko, napintas met ti negosyo kenkwana. RPN,
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:34. Itultuloy tayo nga ibasa dati pagkasaritan yung patulod ka tayo ni Freddy, kalpasan laing, ti sumagmamano apang malagip manipod technical studio. COVID-19, reminders from DOH. Tamang pag-ubo. Ang mga airborne viruses tulad ng COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Para maiwasan ang pagkalat ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang sakit, takpan ng buong bibig at ilong gamit ang panyo o tissue o gamitin ang manggas o loob ng siko kung uubo o babahing. Lumayo sa mga tao kung ikaw ay uubo o babahing. Huwag dumura kung saan-saan. Labhang maigi ang gamit na panyo at itapon sa basurahan ang mga nagamit na tissue. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Matiktikaw kayo kadi, ti kinaado dagiti food supplement, ama edidsyaya kada kayo, saan na paalilaw, pilien ti food supplement amang papigsa ti resistansyayo, ken mangiliklik kada kayo ti sakit. Pilien laeng ti Tibicos, agsipod ta dandato ti prebiotics, ken probiotics, amang tulong amang ikat kada kayo, kadagiti nagduduma sakit, kasi ti sakit ti ulo, ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, saripit wenno marigatan na panagisbo, hypertension wenno high blood, skin problem ken allergy, ken dadumapay, ugaliyen minom ti Tibicos, magatang kadagiti leading drugstores ti luglugaryo. Tibicos, tiyan ka bubuti, tiyan ka gagaling. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Numero 1 kape, numero 1 kape, mixed and herbal ko. Alam nyo ba na hindi ako nagkakape sa buong buhay ko? Makainom lang ako ng konting kape, sumasama na ang sikmura ko. Minsan, it ends up having diarrhea. Pero minsan ang nag-usap kami ni Doc Ed Delibo, inoferan niya ako ng mixed and coffee. Abay, iniba nito ang pananaw ko sa kape dahil wala talaga akong naramdaman kahit na konting kulo sa tiyan ko. Para sa akin, ito ang tunay na alternatibo. Ito nga pala ang inyong kapitan, Randy Caniedo. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, a Doc Alternativo Formula. Doc F, a Doc Alternativo Formula. Sa 2 sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may tsansa ka nang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternativo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc F Mix and Coffee ay nasa Shopee at Lazada na. Cash on delivery. Tikal man, ket nagbali na paset ti agdama, naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitanemen na kalman, babaen ti programa, taljap, iti napalabas sa kalman.
Pakaistoryan tinapalabas itintunggal maysa. Amabalin na pakaadawan itinaybalitukan nga adal tibiyag. Awisan da kay nga rod na makipaset iti programa. Babaen tin kay paningibingay tinagrup sa nakalman. Ken pakasalitan yu tibiyag. Dito'y laing programa. Taljap. Itinapalabas sa kalman. Dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, 639 kHz. Mangyagan oras telas 2 hingga telas 3 timalem, intunggal Sabado. Taljap, itinapalabas akalman. Bueno papagayam, may kadwa na 30 minutos ti programa tayo, talja piti napalabas sa kalman. Kasangwanan na ng basa dati pakasaritan ng patulod ka tayo ni Freddy, kapsat to nga Freddy, kahit kumanga kablawan da giti sumaganad nga dengdengeg ka tayo. Nagbubuya ti Facebook Live ni Frances Saira Gahelonia Laed Cabye dita Corimao, Ilocos Norte. Ni Prinsipala Aileen Rambaud dita Pureville, Puritak, Barangay Puritak, Pinili, Ilocos Norte. Ni Kumpadre Esmenio Taroma Legado dita Honolulu, Hawaii. Good day kumpad, kunana. Good day met. Musta kayamin dita Honolulu, Hawaii. I miss you DCRL, kunan ni Ma'am Aileen. Kasama din ni Loida Taroma dita Maui, Hawaii. Kumusta kayo met dita Maui, Hawaii? Da Manang Auring, da Rene, da kumpadre Willie Ortiz Taroma, ken da kay amin dita Hawaii, Maui, Hawaii. Awad labas na. Niya po Kapitan Ruben Cabel dita Maui, Hawaii. Ni James Ninyulumbo Daduyo dita Corimao, Ilocos Norte. Ni Manang Norma Gahelonia. Hello ading kurod, watching you here at Magalang, North Cotabato. Kasin mo Eddie Gahelonia detoy, kunana. Ni Kasin Eddie. Kumusta kayo amin? Dita stay safe, God bless. Kunamet ni James Ninyulumbo Daduyo. Hello Auntie Gahelonia Norma. Kumusta kayo dita Auntie, kunana. Lawella. Tengaro di tuloy nga ibasa datoy pakasaritan nga impatulod ka tayo ni pagayam tayo a Freddy. When gabsat ko nga rod, awan kumamet ti sapulan mi ti familyami. Tamayted mi met ti pagkasapulan, dagiti nagbalin nga bunga mi. Napintas ti karir ko ti gobyerno. Idinto nga napintas met ti panagpastrek ti baket ko ti negosyo na. Talaga nga imama ti asawak nga nalaing ag negosyo. Numampay ag kompetensyada ket agpadpadada nga ado ti sukida iti negosyo da nga lumberyard.
Ininot nga madadaywanak kabsat ko nga rod no kwarta ti pagsasaritaan. Tay di nagpatakder kami ti kabukbukodan nga balay ket halos awan tinaited ko nga share. Tad adamet nga ti asawak tinagtaudan ti kwarta nga nagastos mi. Iti pa nagpatakder mi ti dakkel a balay. Ininot meten nga nakariknaak it inferiority complex wenno kaslapan na kadehadon idinto nga siyak ti padre di familia. Nganor arigem ket jakpay kabaylan ti gumatang iti kabukbo da ka kotse ure telo kuma second hand. Idinto nga ti asawak ket uray lang nga dua tilugan na nga pagsinsin nublaten nga usaren. Awan met ket di panang sidir kaniyak ti asawak iti laksid nga awan unay ti makukwartak. Ngano daduma siyak met ti mangayay ti bagbagik. Nganor arigem ket di dapayen kasapulan ti kwartak. Tanumangyawatak ti para grocery ken para tiyenda idulin mo latan takukwamon kunapay ket din ti asawak. Iso nga no daduma kabsat ko arod mabaynak pay nga mangbaon kadagiti katulong na wenno katulong mi. At nisingko ket jakmet makibingbingay iti swelduda. Ininot nga addan panagilim iti riknak. Ininot nga kasla umilit ti panagkutkutik iti unheg ti pagtaingan mi. Ngano makitkitak ti kinapintas ti paggigyanak ng balay. Mariknak ti kinakomportable ti pagitidak nga katre. Ket dagitoy dagitay bunga tiling et ti asawak nga awan man laeng tinaibingay ko. Ngem noong penukasta awan met ti mariknak nga panang babalaw ti asawak kaniyak. Ngem ket di no daduma ti kungkunan alatan. Uray tanang nga tumet na posisyon mo ta trabahom. Ket mapnek kalatan na. Dagit alatan kabsat ko nga rod. Ti mangmangigak ken kuana. Ngem mariknak nga adda ti panangapas na kaniyak. Nga kasla mariknak nga kungkunana nga no kumanayatak imanugotak iti kayat na. Ket sa anak kuma nga mamirmiraot ng empleyado ti gobyerno. Ket no kasta nga dagitay adda ti saan mi nga pagkinaawatan. Kasla mapampanunot ko pay ket din nga dandaninan isaruno nga isawang nga agtalawak tawan iti naglengleng etak iti dato ya pagtaingan. Dagitoy ket at-atap ko tatalaga nga mabainak nga awam man lang ti kusing nga naibinglay ko kadagiti naipundar ti asawak. Mabainak pa ket din nga numampay nangaton ti posisyon ko iti ahensya ti gobyerno nga pagpapaayak ket no adda dagiti social gatherings nga pakaayaban ti couple ket kan kanayon nga awan ti asawak.
Dato iti ikang kanayon ko nga pampanunutin kabsat ko nga rod. Nga no arigem ket kasladid akon kasapulan akas padre di familia. Kaslahandan nga kasapulan ti presensyak tano daduma mangangkan di dapay ko na. So nga no daduma pampanunutek manin gapo nga tata awan ti chinendak ta iso dametlatan ti kang kanayon nga makichenchenda ket didakpay ket din ijasyaan iti taraon. Basol ko kadi kabsat ko nga rod no dami ti prinsipyok napudno nga serbisyo ken sursurutek a karir iti trabaho ka. Siyak nagtaudak iti nababa kamaan nga agtaltalon. Isuda nagtaod da iti nabaknang nga kamaan nga a negosyante. Deta ti pagdumaan ti estado mi ti panagbiag kabsat ko arod. Ita may sakon kadagiti kangatuan nga opisyal iti pagpapayak nga ahensya ti gobyerno. Ket amom kabsat ko nga rod uroy kulanginin nga ibagada nga agtalawak iti pinatakder da nga balay. Pinatakder ni baket ko nga balay. Aniya, ti may balakad mo kaniya kabsat ko nga rod. Kasanot, iti aramidek. Tapni di kasta kitagbalinak met nga fair iti asawak. Awang pa'y mangyeg ko ngem tay pagsasauda. Actions is louder than words. To'y kabsat mo nga maborboriburan. Freddy, iti Ilocosur. Muna-unay, kabsat ko nga Freddy, thank you very much. Iti panangiburay mo met dato yung problema. Ya? Dato yung parikot mo. Iti biyag. Alat kaya't I salute you. Saludarang ka, gapupay layang ka dato yung kinapudnong met iti serbisyo. Well, amom kadagitay padang amin nga nagtawd iti baba. Noar arigem ket kasla datay hindi nila masyadong inaambisyon yung maraming pera. Adadda nga datay dayaw, adadda nga datay balegi, ti kalikagumda nga maragpat. Ngayon no datay nabaknang, adadda nga datay kinabaknang met, pera de los buenos. Adadda nga datay latta kinabaknang, pirak itin dagunggon uden. Adda dagitay amam mo tayo nga nababaknang da, nagbasa da, nagabugado da, nagdoktor da, ngayon yat inaramid da. Pera de los buenos. They did not practice their profession as lawyer. They did not practice their profession as doctor, but instead, napandamit laeng itinegosyo. Why? Wala silang pakialam sa karir as a lawyer, as a doctor, but ad-adda nga ti bibiyangan da ket da negosyo. Adot ti gaga amamo tayo nga kasjay. Lawyer da, doctors da, engineers da, but they do not practice their profession.
Dagiti anak ti politiko, di da nagpraktisen, nagpolitiko dameten. Sabsabali kay met, sabsabali tay met. Nga, no, sometimes you are career-oriented. Ket kapilitan nga yung tinatahak mong daan ay iyong ambisyon. Yung serbisyo. Yung misis mo, kunam nga rod dati ket sigsigod da nga baknang. Meron silang negosyo. Anat makunam, anat maibalakad mo po Principal Jackson Acosta dita Pasig Elementary School. Di ba kadalasan ganun ang nangyayari? Kasi yati mapaspasama ka po eh. Nga datayo nga ng rugi iti baba, masayangan tayon. Masayangan tayo nga isukat datay nagrigrigatan tayo nga posisyon. Uray mano nga pirak iti kasukat na. No sikakit pudpud no nga public servant. Public servant apo awan iti anyaman nga isukat mo agatad wenno anyaman dita. So nga dagiti dadduma nga agretiro ti public servant sumrek damet iti politika sa balintot pananawdat ti politika. As compared kada di naggapwanda akas public servant. Tay kunak nga ruden, adot nagdoktor, anak ti politiko, nagdoktor, nagabogado, they did not practice their profession. Sinurot dat tugot, dagitay nanang kentatang da, nagpolitiko damit. Pera de los buenos, but not all. Nagkataon, ganun yung asawa mo eh. Si doesn't care nga dato'y serbisyo publiko nga ipapay mo ngemket di dayjay ad-adda nga nasurot na titugot ni tatang mo. Tatang na kininanang na as businessman. Di nga mean? Tay gayem ko ti batak. Abogado. Ngem madinag-practice ti law. Dayjay lang prestige da as a lawyer but they're not practicing their profession as a lawyer. Ngemket di simrek demet lang iti negosyo. At tikayat daket mainayon dayjay wisdom da as a lawyer. Maba, dumet may tulong na ta lawyer eh. Mabaling nga diyan nakakwenta, dagitay taxes, mabaling nga dagitay rights, dagitay empleyado, dagitay met ket di ti advantage. No sika nga abogado ti mang manage ti negosyo. So nga alaket amok nga dati may ilila kamet at anang arod kumitat sa nga gasot aribo a pesos ket kumita kalayang met iti pinulo ribo a pesos ket na medyo no adamet basit pangas ken igom nga lalaki ket talaga ang maapelwang kamet. Ngem amok nga at-atap mulaeng met. Amok nga at-atap mulaeng nga agsaksagit tirik nadaken ka taawan puros ti maiyambag mo. Imbagam ka dito surat mo nga awan met iti bagbagada. Action speaks louder than words kung kunam tatay. So awan met anak kumat ti action. Mabalin nga gapo mo yung amin dagiti negosyante no daduma ket di da kapampansinnen mangang umuna kalatan nga manganen mangang kalatan kakasta dagiti negosyante nga mamutayo apo eh. Awan ti sayangen da nga oras. Kuna nga rod de may isa nga adda asawa na nga negosyante at dagayem kometi di eh. May isa nga doktor, dentista, nakaasawa met ti negosyante. Do makano agapod je pestuda na bannugen. Dinakpay sa giden nila kay kunrod. Nabannog. At anang arot ket amoy ti negosyante ngamin na bannog ti trabaho damit. Mabannog jay utek da no kasano nga jay mapaado da ti sales da. Mabannog da jay utek da no kasano ti
panang maintain da tinapintas nga serbisyo da kakasjay dagitay negosyante. So nga datay paigid din nga gagangang nga empleyado no daduma at dadapay nga datay ti makapag-relax eh. Yeah. Kadadapay nga datay ti mapan agre-relax. Yeah. Mapanaganwain sag paminsan. Ngem never nga makakita ka dagiti big businessman dito Ilocos Norte nga mapan ag casino. Yeah. Kasi masayangan da. Mapan dita bar. Oh. Awan ti makikita ka po iso nga ayan ti focus ti pampanunot da ket talaga nga datay profit. Nuwen ken mabalin di da pa kayat ti agparwar ti kwarta. Nuwen ken mabalin baraten da pa datay sweldoan dang empleyado da. Yeah? Kasi they are more on income. Duma di da pa masangot makisaon. Did awan socialization da dagiti daduma pero de los buenos. Di ngamin, madlawan nyo. Oh. Madlaw tayo kadagiti negosyante to. Di da pa no daduma mga nakdat bunyag ipaw idala ta te regalo. Mga nakdat kasar kasjemet. Never nga makiagbayag da kadagiti pasken. Why? They always think of their business. Iso nga siguro mami-misinterpret din posible nga di ka pelang nasanay met. Yeah. Mamisinterpret mo laeng nga di da ka peket makasango nga manganen when no anyaman ditan ngem ket di ticket di aramidem mabalin mo met siguro nga awisen ang mga no nabayag payen nga di kay met naglovingen. Yeah. Amom no daddo man naatap tayo eh. Parang hindi lang tayo na pinapansin sabali nung katatap tayo. Yeah? Anyway, Freddy, just relax. Masapol siguro yun lang ti ag-unwind. Bang malpastot COVID mabalin nyot mapan Hong Kong. Oh. Tay make away. Ang mga no pati si kakit gapot ta na destino ka pa sa bali nga probinsya. Ang mga no si kapay ket ti bagat atapan na nga di mo metten masango isuna. Kasjay kamet. In the same manner, kasjay met nga atapen na ka. Yeah? Iso nga, siguro kung adalang datay gap ti communication nyo. Baka di kayo pikit ag-10-10 next sen. Ay, nako. Kasjay nga talaga, dagitay career-oriented. Kasjay nga talaga met, dagitay talagang focus on business. Dapat nga rod amamok madinga tuladan dito. Nang rugit ti business na kuana eh. Nagoyo hanga nagoyo eh. Naganasan natin nagnegosyo. Po biyahe nga biyahe kukuan. Amazing kinaadot income nan. So nga sige, trabaho man yan, biyahe man yan, trabaho lang ta. Nalipatan na pa ni bakit nan. Anat na pasamak. Oh. Nagsapul sa bali nga lalaki ni Mrs. Oh. Ay sino nasapulan na? Tauhan pa laing ni Mister. Di ba? Ganon, pag masyado ka ng busy sa negosyo, at hindi mo na napapansin ang iyong asawa, baka yung asawa mo ay maghahanap na ng iba. Nya? So, narabid ni Mister na insulto. Insukat nak, tapela trabahador ko. Kuna na. Ay, ket ura peket trabahador lang, no, si mang tentirag sakken ko anan. O, anat narabid ni Mister. Pinagtalaw na ni Mrs. Insubli na kininanang kentatang na. O, diba? O, anat ba ko nam, Dr. Cesar Fidel Agurita. Ay, nako, biyag. Ganyan talaga ang buhay. So, Freddy, you may talk to your wife. Mabalin siguro met nga agan-wine kayo met. After COVID, mabalin nyo't mapan Hong Kong, Singapore, kay paspasyar. Taamangan no, data met tenti pangrugyanan nga talaga nga addan ti
baka aglinipat kay tupay ket din. Bueno, alas 3:02, lading iteme po, wanan tinabati pa nga oras si programa tayo, taljap iti na group san akalman. Agiganan tumanen, tuno Sabado, iti kaso nga oras, iti dato nga stasyon RPN DCRL, Radyo Ronda, Batak. Awawisan da kayo met nga mangipatulod, dato email tayo apo, rodsadjan_0919@yahoo.com. Dagatay pakasalitan nyo ti biyag, dagatay life story yo, ken kasama ten dagiti daduma nga kayat sumet nga ibas tayo ti programa tayo. Nga mangted iti linglingay, mangted iti pagulidenan iti agdama akasasaad tayo ti biag. Ento no umay nga Sabado padanan nyo oras alas 12 hingga alas 2 ti Education 101 hosted by Miss Eileen Rambaod. Then sumaruno taljap ti nagpalabas sa Kalman hingga alas 3. Alas 3 hingga alas 5 ag sublinto meten titimek ti kay Lokwan. Babayan kini Miss China Arasadon, kini Miss Glorina Flor Bayudan. Dagita ka baro nga programa tayo apo nga ag subli. Ya, medyo na pandemic da lang amin basit ken kasta meten nag-off the air tayo so hindi masyadong naasikaso yung mga program host natin. Ya. So itinagan ni Mark Tuliao kasama ten, tuwi na ng mga pagayamyo, Rodrigo Rod sa dyan, nagyaman, tingkay panagdingig. Babay na po, God bless us all. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 3:04. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin.